Malawi Today. Tikulandireni kwina kulikonse pa Malawi lero, pamene atsogoleri a zipani zosiyanasiyana akupitirira kuyenda m'madera osiyanasiyana nkumema anthu kuti akalembese. Zipani zili kalikiliki pena paliponse, ndipo atsogoleri adakali kalikiliki pena paliponse. Koma lero tikufuna tikambirane za mtsogoleri amene ali wa chipani cha DPP makamaka mchigawo chapakati, amene wandi olemekezeka a Alfred Gangata. Gangata akupanga mbiri tsiku ndi tsiku pena paliponse pamene iwowa angaende akumakoka chigulu cha anthu. Gangata akuyenda mchigawo chapakati ndi kumawamema anthu kuti akalembese, koma kwina kulikonse kumene akulowera mkulu ameneyo akumakhala ndi chikoka ngati Peter amene, ngati kuti mtsogoleri wa chipani ndi iye amene. Mukhoza kuona kuti uwu ndi usiku pamene akupanga misonkhano yoyimayima, ndipo anthu achita kuunjikana ngati masana, kuchita kukhala mbalimbali mwa misewu ndi kumaweva magalimoto amene akwera Gangata ndi cholinga choti amve zimene iwo akufuna kuyankhula. Ndipo uwu ndi usiku mmene takambira, koma anthu sakuchoka. Ndi Gangata wapanga mbiri. Ena akumanena kunena kuti ameneyo ndi Cyclone Gangata, zimene zikutanthauza kuti akutenga chimulu cha anthu pamene akudusa mkulu ameneyo pakukhala fumbi la zaoneni. Ndi tikupasirani mavideos timeneti kuti muone kuti chinamtindi cha anthu chimene chikupezeka kumeneko ndi chotani, ndipo zikumakhala motani. Ndi dzulo anapita malo osiyanasiyana, anayendera malo ambiri ku Lilongwe, malo ngati ku area 23, kwa Chinsapo, komanso mtawuni ndi ku Mtandire. Ndi tione mmene zinakhalira masiku amene ayenda dzulo makamaka mmene ayenda onapo Gangata. Mukhoza kuona nokha chinamtindi cha anthu chimene chasonkhana kumeneko. Ndi zinthu zopsa kwambiri kuti vice president nkumakoka chimulu cha anthu chonchi, pamene atsogoleri ena sakukwanisa, atsogoleritu azipani amene tikukamba sakukwanisa kukoka mtundu ngati umene wa anthu. Tatiyeni tipitirize kuone. Umu ni mtawuni pakati penipeni pa msewu wa Lilongwe pa Nzikiti, ndi pamene anapangisa msonkhano. Ndi muone kuti chimulu cha anthu chimenechi chimene chili kumeneko aliyense chalamwamba. Kuchoka pamene paja kuyenda konse kumene anayenda masanawa madera osiyanasiyana anakamalizira ku Mtandire. Ndi uku anafikako madzulo chifukwa choti anapita
nthawi imeneyi anapita kuti akokamaliza misonkhano yawo imene iwo adakonza. Ndi muthanso kuona kumeneko kuti akufika madzulo koma chinamtindi cha anthu ndi chimene mukuchionachi. Amenewa ndi Honorable Gangata. Ndipo zinafika poti mdima waukulu udagwa pamene amachitisa msonkhano ku Mtandire, koma kumeneku anthu sadachoke mpaka na iwowa anapanga deliver speech yawo kwa ayankhula anthu usiku ngati umenewu. Mutha kuona kuti ndi kuwala kokha kwa mababu ndi magesi amatochi amafoni kumene kukuoneka malo amenewa. Ndi amenewo ndi olemekezeka Gangata, chikoka chimene iwowa ali nacho pa anthu makamaka chigawo chapakati. Kodi ma vice president azigawo zina akukhala ndi chikoka ngati chimenechi? Nanga kodi Gangata asamba pati? Gangata chikoka chimenechi anthu akuwapasa chifukwa chani? Kodi iwowa akusiyana bwanji ndi azinzawo? Ndi chiyani chimene iwowa akugwirisa ntchito kuti azikoka anthu moteremo? Nanga anthu akumawuza zotani kuti anthu aziwakonda chotere? Lero timakambirana nkhani ya olemekezeka Gangata. Ngokuonesane tima highlights ta ma videos awo mmene muli monse mmene iwowa akuyenda. Ndi timangokupemphani kunena kuti zabwino ngati izi kuti tisamakuponyeni subscribe to the channel, subscribe komanso comment, like ndi kupanga share china chilichonse chimene tiziponya pano chizikupezani mwachangu. Ndi kufikira nthawi ina ine ndingoti mwakoma nonse. Zikomo. Boma la Chitukuko, boma la Chitetezo, boma la